Hi guys, welcome back to my vlog. Today we are gonna make pina colada late at night cravings. These are the ingredients you need to make a proper pina colada at home. It's a very easy basic recipe. But ये जो हमें कैन दे देते हैं ना साला इसे खोलने में घंटा लग गया था मेरा तो I asked मावा for the help तो ये सारे हथौड़े चिड़ी सब ले लिया then finally the water pops out तो हमें था we are close and this is the sign that आपके pineapple are fresh. They are gonna be juicy as hell. Dip in the water और they were soft. मुझे मैंने पहले वाला ट्राई करके भी देखा था. They were good in taste. I don't like pineapple that often, but never mind. So this is the process. I cut down the slices. इसमें I think 10 होते हैं या 8 होते हैं. So I just chop off 5 or 4 slices. Then I added the milk, पूरा carton. Then I added 2 tablespoons of coconut powder. You can add 1.5. It was fine. And around half glass of pineapple syrup. देन इट वॉज रेडी. आप घर की सबसे साफ सुथरी और नई ट्रे निकालें जो कि पता चले कि आपने बहुत मेहनत की है. देन यू पुट द 2 ब्यूटीफुल ग्लासेस फॉर द डिस्प्ले. प्रेजेंटेशन अच्छी होनी चाहिए और एक सबसे बड़ा ग्लास जिसमें आपका भाई पिएगा क्योंकि वो नदीदा है. तो ये मैंने ग्लास सेटिंग कर दी थी आफ्टर वॉशिंग देम ऑफ एंड दिस वॉज द मोमेंट आई गेव कैमरा टू द मावा विच वॉज अ बिग मिस्टेक बिकॉज पता नहीं कौन सा लोअर एंगल से ले रहा है जवान. बट okay, so we are pouring and can you see the thickness of it? It was legit so good and मतलब ना ज़्यादा मीठा ना ज़्यादा वैसा. It was perfect the way we wanted, the way we were craving for it. And our 3 glasses were done. I think बचा भी था इतना मतलब बन गया था because of the ice we added. Yes, please do add ice because उससे और अच्छा होता है ठंडा ठंडा flavor. It was very good. It was that moment. नहीं क्रेडिट बस टेबल ले आए. आए बढ़िया. अल्लाह मुसल कहीं सबसे भूल गई.